Kāore he take o te hāmene tonu i te hunga i mauheretia rā mō te whakatuatea i te rohe pōtae o Tūhoe i te tau 2007. Koira te whakatau a te Pou Toko Ture o te Karauna i te rā nei. E whai ana tērā whakatau āna i tā te Kōti Matua i whakaputa mai ai i tērā wiki, arā, kia whakakorehia atu ngā hāmene nā te mea he uaua rawa te whakamana i aua hāmene rā ki rō kōti. Nā reira ko ērā i hāmenetia mō te mau pū noiho e kore e whakawāngia ināianei. This is judgment is a further um, vindication of us that there just simply isn't any evidence for these charges, and we believe this whole matter to have been uh, effectively a racist attack on Māori, on Tūhoe, um, and a continuation of a, the colonial tactics of a colonial um, government, colonial police force, who are interested in suppressing uh, Māori dissent and desires for tino rangatiratanga. Engari kei te pūmau tonu ngā hāmene ki runga i a Tame Iti, Emily Bailey, Te Rangikāwhiria Kemara me Urs Singer. Ka tū rātou katoa ki mua i te kōti hei te marama o Hui-Tangaru ā tērā tau mō te mau pū me te taihara. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki te māngai tōrangapū mō Te Urewera me te Waiariki whānui. Tēnā rā koe Te Ururoa Flavell. Tēnā koe Te Manahau. Te nuinga o ngā hāmene mau pū kua whakakorehia, tokowhā anake e haere tonu ana ki te kōti, pēhea ō whakaaro? E harikoa ana mō te āhuatanga o te hunga kua, me kī, kua whakawāteahia mai ai e te ture i ngā uauatanga kua tau mai ki runga i a rātou. Ka pātai au i te pātai he aha te take i pēnei rawa te āhuatanga o te tatari, kia pēnei rawa te, te mahi a te, a te kōti. Ā, kei reira tonu te, te riri, ā, i te mea kei, kei raro tonu ētahi te kapua pōuri. Otirā, ko ngā uauatanga kua tau mai ki runga i tērā hunga i noho nei i raro i te āhuatanga o, o te kapua, ā, nui nei, ā, nāna ā mahi a te Pirihimana ki runga o te hapori o Tāneatua o Ruātoki. Mm. E hoa, me kōrero tāua mō te hauata pahi, te aituā pahi rānei i Ruātoki. Ko koe te māngai tōrangapū o taua rohe. Kua whakapā atu koe ki ngā whānau? Karekau, kai reira tonu tētahi o aku kaimahi e āta tiaki ana i tērā taha, ā, mō te, mō te āhuatanga o tērā o ngā, o ngā aituā. Ā, ko te mate kē kua, e, arā anō nā te tokomaha o ngā tamariki, ā, kua pāngia e te, e te mamae, e te, e te māuiui, e te, e te aituā, ā, ko tā, ko tā mātou ko te waiho i tērā taha ki ngā rata, ki ngā nēhi, ki te tiaki pai ngā tamariki, ā, kei reira tonu te painga, te oranga mō rātou, ehara i te mea me toro atu taku ringa ki a rātou, engari mēnā ka toro mai, ā, ka tae atu au. Tēnā rawa atu koe Te Ururoa, ngā mihi ki a koe. Kia ora rā. Kia ora rā.